apha umama walapha kule building yase-Facebook ufowunelwe izithenenzi zakhe ezirana ishops phaa ziripotela into yobana abantu bakamabaradantsane bathi mabavale bayabakhupha phaa bathi mabavale. So umama ke ngoku uzoqonda into yobana kwenzeka ntoni. Yena engumama yena naba bantu baphaa bane-disability and uthi umama yena wabaverifaya aba bantu balapha emdantsane ngokusemthethweni. Nokusha I think ndifumene so far nisaphetheke kanjani sanixoxa kakuhle ankhane bethwe okay hayi ke nosingangena ke sixoxe nje lenzayo lapho okokuqala ndinewari bana awutata bebhanki lifike bemkile apha bebelapha yondifike bebehambile ixesha libela. Into bendizayibuza kuqala si-status sabalofika balasethini apha eSouth Africa baze njani zi-asylum seekers okanye banazo ilantuka i-business visas okanye benza buza ezo zinto sizoyazi bana ukhona mosla mthetho ukuthi at least eSouth Africa funeka uzingise sakhiwe isibekane business eSouth Africa. Second, aba bantu baphangela phaa uLabour uyayazi bakho abantu abaphangela phaa bendizabuza loo mbuzo. Then xa ndizawulenga ukuthi if ezo zinto zengazinzi mina ndiyayazi bana ndingabanjwa for ukuhlalisa abantu engobalapha eSouth Africa if abo bantu banganazasho ukuthi bangabanabhizi. Our business don't comply with Labour. Kaloku laa point yakho mama wena ube nepointi ngendaba edibene noLabour oye wayivelela into yobana wena as a-owner yebuilding awuyingeni ndawo entweni edibene noLabour ayobhizinesi yakho leyo. uLabour umntu omebudilishana naba bantu. Andingenanga njani yaphasa. Le nto bendithi ndifuna ayiphezile ngokwayo. Hayi kaloku ndine-appointment ne-lawyer ngo-2:30 ne. Ndine-appointment no-BCM ngo-11:30 so inene mntakabawo masiphinde senzenye i-appointment ngasekhaya because mina bendizoziqondela nje le nto ndaphendula apha ndayekela igala. So ke konje ndicela uba nonjengele ndikhulule ndileqe kwezi appointments senze i-appointment ngokutsha erayithi ndawuhambe ndiyo-investigata nam ezinto ndizithethayo because ngelaa xesha thina besitrader ndibeke phantsi mlambo zapha ngo-2005 so yonke le nto ithethayo ingene ukuthiwa thina abantu masiqiniseke nje bemithi njengolanto South Africa uhambe nayo uye e-BCM uyotshekisha uba uregistrashile afumane certificate sokutrader wawugqiba umenzele i-agreement wena bendime ngolo hlobo.